जय जगन्नाथ। अच्छा पे आम पढ़ुचे क्लास 12 फिजिक्स फर्स्ट चैप्टर इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड। इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड रो आज टॉपिक होची इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू एन इलेक्ट्रिक डाइपोल। लास्ट क्लास में पढ़े इलेक्ट्रिक फील्ड कौन, इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू ए पॉइंट चार्ज, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस, प्रॉपर्टीज ऑफ फील्ड लाइंस। ए क्लास में पढ़ा इलेक्ट्रिक डाइपोल जो इलेक्ट्रिक फील्ड को पोजीशन रे कौन हम। ओके देखा इलेक्ट्रिक को नौ एटा इलेक्ट्रिक डाइपोल माइनस क्यू एटा प्लस क्यू माइनस क्यू प्लस क्यू रो एटा होची एक्सियल लाइन, एटा होची तार एक्सियल लाइन, एटा होची इक्वेटोरियल लाइन, इक्वेटोरियल लाइन राइट। ये एक्सियल लाइन रो जेकोनसी पोजीशन रहची कहवा याकू एंड ऑन पोजीशन। एक्सियल लाइन रो जेकोनसी पॉइंट को कहले कोन ना एंड ऑन पोजीशन। इक्वेटोरियल लाइन रो जेकोनसी पोजीशन को कहवा ब्रॉड साइड ऑन पोजीशन, ब्रॉड साइड ऑन पोजीशन। ओके होची एक्सियल लाइन जो कौन सी पोजीशन होची एंड ऑन पोजीशन। एट लाइन टा होची कोन इक्वेटोरियल लाइन, जो लाइन टा ए डाइपोल सहित परपेंडिकुलर होची इक्वेटोरियल लाइन। आ एटा कोन जे कौन सी पोजीशन टा हम कहे कोन ना ब्रॉड साइड ऑन पोजीशन राइट। तो ई के हम बाहर करे कोन ना एक्सियल लाइन रो ए पॉइंट रे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कोन हो, इक्वेटोरियल लाइन रे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कोन आसी और जनरल पॉइंट एटी जहां पोजीशन वेक्टर थीटा एंगल फॉर्म करछि ए पॉइंट रे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कोन आसी हला। ए सब रो बर्तन हमें डायरेक्ट करियो। तो फर्स्ट डायरेक्ट करे कोन इलेक्ट्रिक फील्ड एट ए पॉइंट ऑन द एक्सियल लाइन। लेट्स करियो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी at a point on the axial line of an electric dipole. Electric field on the axial line of an electric dipole. On the axial line of an electric dipole. Suppose eta hochi electric dipole minus q plus q, they are separated by distance 2l. 2l is also called dipole length, that is midpoint, and it is the axial line. On this line we find the field intensity at this point. Okay, তাহলে এই টু মিড পয়েন্ট টু এই পয়েন্টের ডিসটেন্স হচ্ছে r। মিড পয়েন্ট রু অবজারভেশন পয়েন্টের ডিসটেন্স হচ্ছে r। অবজারভেশন পয়েন্ট মানে যে পয়েন্টে আমরা ইলেকট্রিক ফিল্ড বাহার করিবা এটা হলো অবজারভেশন পয়েন্ট। মিড পয়েন্ট টু এর ডিসটেন্স লা l, মিড পয়েন্ট টু এর ডিসটেন্স হচ্ছে l। তার মানে ये जो मिड पॉइंट टू प्लस क्यू डिस्टेंस ला l, मिड पॉइंट टू माइनस क्यू डिस्टेंस ला l। तो प्लस क्यू ऑब्जर्वेशन पॉइंट डिस्टेंस हो r माइनस l और माइनस क्यू ऑब्जर्वेशन पॉइंट डिस्टेंस हो r प्लस l। सपोज प्लस क्यू चार्ज हो ये जो चार्ज प्लस क्यू एटा माइनस क्यू प्लस क्यू चार्ज हो एटी इलेक्ट्रिक फील्ड पड़े ए डायरेक्शन रे लेट इट बी e1 माइनस क्यू जो हो एटी इलेक्ट्रिक फील्ड एपट हो एटा होची e2 हैला। प्लस क्यू जो हो एटी जो फील्ड हो सेटा e1 टा ए डायरेक्शन रे कारण e1 या जो होची आउ ये द चार्ज अरे माइनस क्यू जो हो ए ऑब्जर्वेशन पॉइंट रो फील्ड e2 तार e2 डायरेक्शन कोन हो
the minus q आडू towards minus q, right? Let क्या plus q charge हो electric field E1 is equal to q by 4 pi epsilon naught r minus l square. এটা হবো away the charge plus q, away the charge plus q minus q যোগু ফিল্ডটা হচ্ছে E2 is equal to q by 4 pi epsilon naught r plus l square towards the charge minus q, towards the charge minus q order okay পাইছি এই চার্জ যোগু এটি जो ফিল্ড হবো E1 হবো away the charge এই ডাইরেকশন রে মাইনাস q যোগু এটি ফিল্ড E2 নেলে E2 হবো ইয়াডু তাহলে প্লাস q যোগু এটি जो ফিল্ড আসবে E1 is equal to q by 4 pi epsilon naught r minus l square away the charge plus q minus q যোগু এটি ফিল্ড E2 is equal to q by 4 pi epsilon naught r plus l square है एट देखो E1 और E2 opposite direction the resultant electric field E is equal to E1 minus E2 then E is equal to q by 4 pi epsilon naught r minus l square minus q by 4 pi epsilon naught r plus l square এদিকে আসিব is equal to q by 4 pi epsilon naught 1 by r minus l square minus 1 by r plus l square देखा तब यहाँ पर सिंपलीफाई करेगा then E is equal to q by 4 pi epsilon naught r minus l square into r plus l square, that is r plus l square minus r minus l square এটা কত is equal to q by 4 pi epsilon naught r square, it is 4rl by r square minus l square whole square है तो लेट हो q into 2l into r by 4 pi epsilon naught r square minus l square whole square, that 2 into pr by 4 pi epsilon naught r square minus l square whole square. Okay, when r is most greater than l, then E is equal to 2pr by 4 pi epsilon naught r to the power 4, implies E is equal to 2p by 4 pi epsilon naught r cube, that is E is inversely proportional to the cube of the distance. এটি আসলে তো এটা হচ্ছে কোন E1 minus E2 টা আসলে কোন পজিটিভ, তার রেজাল্টেন্ট ফিল্ড এই ডাইরেকশন রে আইবো এগুলা E বর্তমান ডাইপোল মোমেন্ট এই ডাইরেকশন রে both dipole moment and the electric field are in same direction or the angle theta is equal to 0 degree. P और E में एंगल का उसको ना 0 डिग्री है এটা দেখো ভেরি সিম্পল কিছু নাই ইআইজোমেট্রিক ফিল্ড অফ এই ডাইরেকশন রে ইআইজোমেট্রিক ফিল্ড অফ এই ডাইরেকশন রে দিটা এক্সপ্রেশন লিখিব আর যেহেতু দিটা ফিল্ড অপোজিট ডাইরেকশন আছে রিজল্টেন্ট পাই কোন হবো না E1 E2 ওকে
on the axial line of an electric dipole. তাহলে কোন হবে axial line কোন হবে electric field on the equatorial line on the equatorial line electric field on the equatorial line of an electric dipole. Equatorial line বা broad sidal position equatorial line টা যাহা সেটা হচ্ছে কোন বা equatorial line ର যে কোনসি পজিশনটা আমি কইবা কোন না broad sidal position সে broad sidal position রে electric field intensity কোন হবে তার ডাইরেকশন হবে রাইট equatorial line suppose এটা হচ্ছে dipole minus q এটা হলো plus q minus q plus q equatorial line এটা হচ্ছে equatorial line equatorial line র এটা observation point হলো এটা এই পয়েন্ট ফিল বার করবে माइनस q এর ডিসটেন্স প্লাস q যোগ এই ডিসটেন্স হলো l এটা হচ্ছে l এটা হলো r এই ডিসটেন্স হবে r স্কয়ার প্লাস l স্কয়ার রুট ওভার এটা হবে r স্কয়ার প্লাস l স্কয়ার রুট ওভার রাইট তাহলে এই ডাইপোল অফ মিড পয়েন্ট টু অবজারভেশন পয়েন্ট ডিসটেন্স হলো r তাহলে প্লাস q রু অবজারভেশন পয়েন্ট মানে যে পয়েন্টে ইলেকট্রিক ফিল্ড বাহার করে পারিবা সে পয়েন্টটা কোঠি আছে না ইকুয়েটরিয়াল লাইন উপরে আছে অর্থাৎ ইয়ার মিড পয়েন্ট রু সে ইকুয়েটরিয়াল লাইন রে গলে কোন অবজারভেশন পয়েন্ট আসিব সেটা r ডিসটেন্স রে তাহলে এটি প্লাস q যোগ এটি ফিল হবে মানে e1 ର তিনটা কম্পোনেন্ট ইয়ার কোটা আসিব এই ডাইরেকশন রে ওটা হবে পুଣି ସେମିତି ମାଇନସ୍ q ଯୋଉ ଏଠି ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ ଫିଲ୍ଡ এটা হলো e2 ର ଏପଟେ ଗୋଟେ କମ୍ପୋନେଣ୍ଟ ଏପଟେ ଗୋଟେ କମ୍ପୋନେଣ୍ଟ এই ଆଙ୍ଗେଲଟା থিটা ହେଲେ ଏଇଟା ବି থিটা ହଉଛି ଆଉ এই ଆଙ୍ଗେଲଟା ବି থিটা ହେଲା থিটা ତାହେଲେ ଏଠି এই ଡାଇରେକ୍ସନ ରେ e1 ଏପଟକୁ ଆସିବ e1 cos θ ଏପଟେ ପୁଣି ହେବ କଣ e2 cos theta e1 sin theta এটা আসবে e2 sin theta ହେଲା ইয়ার যোগ এইটি ইলেকট্রিক ফিল্ড এই ডাইরেকশন ইয়ার দুইটা কম্পোনেন্ট এই ডাইরেকশন হবে e1 cos theta ইয়ার হবে e1 sin theta পুরো মাইনাস q যোগ ইলেকট্রিক ফিল্ড এই ডাইরেকশন রে ইয়ার এই ডাইরেকশনের কম্পোনেন্ট e2 cos theta এই ডাইরেকশনের কম্পোনেন্ট e2 sin theta এবারে প্লাস q চার্জ যোগ এটি ইলেকট্রিক ফিল্ড হলো e1 তাহলে e1 ইকুয়াল কোন হবে q বাই 4 পাই এপসাইলন নট r স্কয়ার প্লাস l স্কয়ার কারণ ইয়ার স্কয়ার হবে ঠিক আছে মাইনাস q চার্জ যোগ ফিল্ড হবে কোন না e2 তাহলে এই মাইনাস q যোগ এটি ফিল্ড এই ডাইরেকশন রে E2 is equal to q by 4 pi epsilon naught r square plus l square देखो E1 का मैग्नीट्यूड जहां E2 का मैग्नीट्यूड से मैग्नीट्यूड डिग्री वो सेम तो प्लस q चार्ज में जो फील्ड E1 इतर मैग्नीट्यूड जहां माइनस q चार्ज में जो फील्ड है E2 ये मैग्नीट्यूड से है वर्तमान में E1 आउट E2 रिजल्ट कर दे E1 ऐड को अछि E1 cos थीटा E1 sin थीटा e2 एफोर्ट को अछि e2 cos थीटा e2 sin थीटा एटी मार्क e1 sin थीटा एंड e2 sin थीटा are equal in magnitude and opposite in direction hence they cancel each other right the resultant magnetic field sorry electric field the resultant electric field E is equal to E1 cos theta plus E2 cos theta implies E is equal to E1 plus E2 cos theta. E1 plus E2 cos theta implies
E is equal to Q by 4 pi epsilon naught R square plus L square plus Q by 4 pi epsilon naught R square plus L square into cos theta. This implies 2Q by 4 pi epsilon naught R square plus L square into cos theta is how much? A triangle को मार्क करो. ये जो triangle है it so होची cos theta is equal to L by root over of R square plus L square. It will be L by root over of R square plus L square, then Q into 2L divided by 4 pi epsilon naught R square plus L square whole to the power 3 by 2, right, is equal to P by 4 by epsilon naught R square plus L square to the power 3 by 2. When R is much greater than L, when R is much greater than L, then E is equal to P by 4 pi epsilon naught R cube. P by 4 pi epsilon naught R cube. ହେଲା তাহলে এটি রেজাল্ট্যান্ট ইলেকট্রিক ফিল্ড এই ডিরেকশন আসছে. এটা হলো কোন রেজাল্ট্যান্ট ইলেকট্রিক ফিল্ড E1 cos theta plus E2 cos theta. Okay, here dipole moment এই ডিরেকশন রে. Here dipole moment and resultant electric field are in opposite direction. Opposite direction. Theta angle between them is 180 degree. Okay. এটা আমরা বাহারলে কোন electric field on the equatorial line. Co condition রে when R is much greater than L. Okay. अच्छा next देखो electric field at a general point. Electric field at a general point. Electric field at a general point. A third, electric field at a general point. So it is dipole intervala. It is a dipole minus Q plus Q. It is the observation point. Observation point here mid point to R distance ଅଛି. Right? So here the position vector makes the angle theta with the dipole moment. The length like 2L. Dipole moment P is equal to Q into 2L. तो खाली यार मैग्नीट्यूड of Q into 2L. Right? बर्तमान डाइपोल मोमेंट केमती डायरेक्शन या P डायरेक्शन या करछ P को हम रिजर्व करि परिबा ए डायरेक्शन रे गोटे कंपोनेंट हे परिबा आ ए डायरेक्शन रे कंपोनेंट आनिबो एटा आ एटा मिसलेटा हम ए कंपोनेंट आज कोन P cos थीटा एटा हे परिबो P sin थीटा बुझिलन नै देखो एटा डाइपोल मोमेंट ए डायरेक्शन रे और ए डाइपोल जो को एठी इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर करे अछि जहार पोजीशन वेक्टर ए डाइपोल सहित एंगल थीटा फॉर्म करछि क्लियर तो एठा कोन करे ए जो डाइपोल अछि को हम रिजर्व करबा दीटा कंपोनेंट रे जोटा कि गोटे कंपोनेंट अलोंग द पोजीशन वेक्टर रहतो आ गोटे कंपोनेंट परपेंडिकुलर टू द पोजीशन वेक्टर देखो P cos थीटा अलोंग द पोजीशन वेक्टर P sin थीटा परपेंडिकुलर टू द पोजीशन वेक्टर राइट तो P cos थीटा जो ए पॉइंट इलेक्ट्रिक फील्ड है ए डायरेक्शन रे एटा करबा E1
राइट तो p sin थीटा को इलेक्ट्रिक फील्ड ऑप्शन कोड है यार को ही कोन पे ना p sin थीटा डायपोल मोमेंट एंड अछि यार इक्विटोरियल लाइन फील्ड कोड को यार को लेट इट बी e2 बुझेला काहे ना along the axial line रे वो ऑब्जर्वेशन पॉइंट रहिले डायपोल मोमेंट जुआडे इलेक्ट्रिक फील्ड सियाडे सेम डायरेक्शन किंतु आर कंपोनेंट जोटा रहला p sin थीटा या जो एठी जो फील्ड हबो कारण एटा जो डायपोल या जो फील्ड हबो सेटा कोन हबो डायपोल मोमेंट या तो अछि मतलब फील्ड या तो अछि राइट तो एठी लिखवा ले कोन ना p cos थीटा कंपोनेंट जो फील्ड हबो e1 is equal to 2p cos theta by 4 pi epsilon naught r cube and p sin theta जब एठी जो फील्ड हबो e2 is equal to p sin theta by 4 pi epsilon naught r cube एठी e1 और p cos theta सेम डायरेक्शन सेकंड e2 और p sin theta ऑपोजिट डायरेक्शन पीछे रिएक्ट को e2 की डायरेक्शन में तो रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड E is equal to e1 square plus e2 square root over. Calculate perpendicular e1 square plus e2 square root over implies E is equal to 2p cos theta by 4 pi epsilon naught r cube square plus p sin theta by 4 pi epsilon naught r cube square root over p by 4 pi epsilon naught r cube into 2 cos theta square plus sin theta square root over equal to p by 4 pi epsilon naught that simplifiable as 1 plus 3 cos square theta root over ହେଲା एथि तर रिजल्टेंट फील्ड हो कोन ए डायरेक्शन एटाला e एटा भी हबो e2 कारण एटा e2 माने e2 जे कोन हबो e2 एटाला e2 सपोज ए एंगल टा होची फाई तो लेट हियर माने कोन tan phi is equal to a triangle रे tan phi is equal to e2 by e1 it is tan phi is equal to e2 by e1 is equal to p sin theta by 4 pi epsilon naught r cube by 2p cos theta by 4 pi epsilon naught r cube equal to half sin theta by cos theta equal to half tan theta implies tan phi is equal to half tan theta. Okay, एति आसे करो ए जो फाई हम एति पे नउछे ना जो फील्ड रिजल्टेंट फील्ड डायरेक्शन कोडे हो এটা হলো না ডাইরেকশন অফ দা রিজাল্টেন্ট ফিল্ড এটা লিখতে পারি এখন ডাইরেকশন অফ ই কোড हो বুঝলা তো এইটি जो আসছি মার্ক করো p by 4 pi epsilon naught r cube 1 plus 3 cos square theta যদি অবজারভেশন পয়েন্ট 18 না থাকে 80 রহিব তাহলে থিটা বলে পুট করে কোন 0 cos square theta is equal to 1 plus 3 root over equal to 2 then 2p cos 2p by 4 pi epsilon r cube बोले कि एक्सियल लाइन है जब इक्वेटोरियल लाइन होसी एंगल केते हेसिबो इक्वेटोरियल लाइन ले एंगल हेसिबो कोन
ना 90 90 हेले 90 पुट कर खाली 1 रहला कारण ई टर्म 0 हेला 1 रहला ना p/4πε r³ सेटा कोठी होय ना इक्वेटोरियल लाइन क्लियर ताले एठी हम देखला डाइपोल मोमेंट आ इलेक्ट्रिक फील्ड भितर एंगल कोन हो डाइपोल मोमेंट आ रिजल्टेंट फील्ड भितर एंगल कोन आसीबो देखो एटा जमे एक्सटेंड कर दो याडू आ एटा को एक्सटेंड करने आसीबा हमको एंगल होच कोन एटा ए एंगल फाई ले एटा भी कोन हो ना फाई ए एंगल आसीबो कोन ना थीटा प्लस फाई राइट हियर एंगल बिटवीन dipole moment and E is equal to theta plus phi. Okay. So it is number what electric field due to a dipole, but due to one electric dipole, axial line, equatorial line. It is called कल्पना असला ना axial line. Electric field E on the axial line equal to 2p by 4 pi epsilon naught r cube. Second, equatorial line EE is equal to p by 4 pi epsilon naught r cube. Equatorial line third at a general point E is equal to p by 4 pi epsilon naught r cube 1 plus 3 cos square theta root of right eta dipole achenti minus q plus q tar axial line eti fileti minus q plus q it is the equatorial line electric field on the equatorial line electric field on the axial line it is minus q plus q এটা at a general point theta যদি এইটু এই পজিশন এ হচ্ছে এই এঙ্গেল 0 পড়িছো এটি 0 পড়ো যদি এইটা এমটি এসে হচ্ছে এই লাইন করে হচ্ছে থিটা এর 90 কোড করিও আর লাস্ট এইটুটা পয়েন্ট মনে রাখো ওটা না ইলেকট্রিক ফিল্ড অন দ্য আক্সিয়াল লাইন ইজ ইকুয়াল টু টুয়াইস অফ ইলেকট্রিক ফিল্ড অন দ্য ইকুয়েটরিয়াল লাইন এটা কো কন্ডিশন রে when r much greater than l এই কন্ডিশন রে ওকে तो এই দেখো এটা ছিল আমরা পুরো কমপ্লিট থিওরিটিক্যাল পার্ট जोथे ଆମେ इलेक्ट्रिक फील्ड यूज वन इलेक्ट्रिक डाइपोल डेरिवेशन करे हला नेक्स्ट पार्ट रे हम यार कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन प्लस न्यूमेरिकल्स सब सॉल्व करिना ओके।